Polling station pi chelangpet pen APHLC Manja Booth Committee asai hem along pherangke amei kepha. BJP ke chongthui sarpo amen kevang pusi APHLC pen karbok pon pado. India Prime Minister Narendra Modi kaningje Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas. Assam State kachari bom BJP poriborton lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari Team Karbi Anglong pichen development alat lamthe pi lapen akemang dam ateng pen pacheton dam lapen kapachun thangnat angthek ta thekdam longle lang pusi number isi Bithipang Hidim Teron polling station, Joysing Teron Paklangso polling station, Disa Kedeba polling station lapen Disama number hini Sikari Hanse polling station chingrumpet pen Manja APHLC Booth Committee asai hem along pherangke amei phasi klardak lamthe pangdakpon. Lapen kedamtang MP election apor ahut lapen MLA election apor ahut Disa Kedeba polling station keparlo Dikoi Terang kepathu along klam along vote kerek rat amei kepado ahut Karbi Anglong Autonomous Council abarim CEM Doctor Tuliram Ronghang rat athengno kachechak tekang alam chak ateng nonpu pini arni anta thangnat kechun angthek kavedet ajok kachongthui kapachobai lam chaksi kacheman detlo. Lasi rat atum kesung thektik lapen kachechak un-e ajok aning kepung aning kangsam seta ang ang kili thu angdengsi dokoklo. Atheke halaso ahut kachechak tekang alam chak ateng ke Lumbajong Langso Disama number hini ahavar arat aphan prapjin pen adon tin kangthirjir kejun alang avar sai RCC ring well hum pharo isi lapen Manja Hidim Teron lapen Sikari Hanse Sarmen Hanse angbong adak kekrong put 10 kilometer atovar MP MLA election kejut pen lote tovar ke kaselam pangcheng phitpo pu abarim CEM Ronghang asangho kachechak tekang alam chak pini arni anta thangnat kepapleng angthek ketheklong lang avelang. Jongsi ahok kali nongno kejut thapchot pulote non amat Lumbajong Langso Disama ahavar nanghumri ra vangtha lapen vangra nanglangtha pusi alangtum pen ningje pon rinti. Lasi lapuson kachongthui kapachobai chot arat chari asong aphan ke cherap chetodun nangnelo pusi Sika Hanse PS Disa Kedeba polling station, number isi Bithipang Hidim Teron polling station lapen Paklangso Joysing Teron polling station angkang chingrumpet APHLC aphan kekroi arat atum pherangke amei kepha along sodak lamthe pangdakpon. Manja pen Indrajit Teron report, Amalong News. Karbi Anglong arat atum je district nangkethakji, ilitum aphan nangkethakji pu abang ke ilitum chedondunde nangji pusi ilitum kadokave Karbi Anglong arat atum aphan tame choningri thulo. Lapen laso ladak si BJP workers atum arong arong adon adon mai meeting pi dodam pun lasonsi pulo je, lasonsi ther tekanglo je, BJP aphan vote jokje ra peremdetlo putangte Orunodoi nangthan petji lapen job card na nangjok ponpedetji lapen lason athaksi ration card nangthan petji pusi ther tekang. Lasi lake lason kether tekang kehap tekang lake monsam kali. Karbi Anglong arat atum ilitum chini nangji. Lake ilitum aphan nangkether nangkehap ke lake alangtum kechipu ke Karbi Anglong kacheraikomji lapen Karbi lapen Karbi Anglong arat aphan kachinghon a-party pusi alangtum kipulo. Sitame lason kachether kachehap pulote lake Karbi Anglong kacheraikomji lapen Karbi lapen Inglong aso atum aphan kacheraikomji kachinghonji angthek kali lake. Ilitum Karbi lapen Inglong aso atum aphan nangkepivirji nangkepisungji angthek si ilitum kethekdam long. Tangte ilitum non tribal aso aphan voter list ingthan ko pu alam ningjeje. Men tome ta ningjeje latum ke. Lapen akaprek kaprek asong man ta ningjeje. Only latum ke ningje cholo development, development. Development alam pen lo ke ilitum akhei lo mangke chunilo. Development ahok lo nangji. Sitame laso development akenangji ke ilitum council along mate dolaplo. Ako ithe alam kipuji alam do, land revenue EM, Amar Singh Tisso. Alanglitum Karbi akhei pen kachinghon ke rale lang de no. Ilitum Lumbajong arat aphan, Lumbajong arat aphan ilitum aphan nangpulo, sono puji la longle patta nang akijoi pen ronji. Sitame ilitum aphan nang longle patta nangkeronji pu amen pen poisa nangrung laplo. Kali ma kalang. Poisa nangrung laplo. Sitame pini anta laso alongle patta nangpipe. Ilitum aphan nangkerung aphrangsi nangrung la pharo kethom thom, idon along pharo kethom thom nangrung la. Anke non aphi pharo hini, pharo hini. Anke idon along si pharo pho. Idon along pharo pho pu alam kali, inut along. Mane inut alongle patta alongsi aphrang nangrung la pharo kethom thom. Aphi nangrung la pharo hini. Inut amonit aphai alongsi pharo pho, pho, pho poisa collect ponlo. Sitame pini arni anta longle patta nangronji. Nangkipuji, nang, hala pura kecha ke hapta isi amo nangpidetji pusi nangkipu. Sitame hapta isi lo pini ke MAC election ta nangkele thuanlo. Hapta ta runi ru thom par-etlo. Sitame pini anta longle patta nanglele lang. Nangronji. Lasi ning kachethe dam ke thangta ave latum ke. Only alanglitum aphansi ilitum Karbi Anglong arat atum abangke pahaidunvek nangpo. Lapen Ilitum aphan nangthanlo development, development pu nangthanpon. Arong arong dam pen development, development pu nangthanpon. Tame ilitum development aphan lok ke ilitum ke BJP along ke dun nangnelo. Development ke asorkar pen le abang ke development kedopo. A-scheme amatsi dokokji lake. Majok asorkar le nangchari ta lake development kedovekpo. Council along pen ko-an ma aphan nangkele ke lake inglong arat si chiron nangpo, chibak nangpo. Lason thaksi non ilitum along nangkachongthui, nangkachobai aparty pu neli kipudam alam nangke lahenlo, aphong aphong ta ilitum aphan nangchakpiklo. Prime Minister along ta vangthulo, Loringthepi along, lata ilitum aphan akeme ave. Ilitum aphan akeme kave alam ke lahenlo. Ilitum akemang ke ladak pine bi phak pangreng noi. Wa scheme aphan vannon aphan ilitum ke kali. Nane college nangpunoi aphan ke kechopha kali. Hemprek apharman alam ningje kangni bon pusi ilitum ke Karbi Anglong arat atum ke ning chethe pen chetodun cheraplo. Sitame alangli Prime Minister vangphlut sitame ilitum aphan ke Hemprek alam ke ningje kangkiki. Lasi laso alam ke ilitum Karbi akhei ke ning chethe dun akam ta avelo. Lapen non ilitum theklong. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.